Halo teman-teman. Selamat datang kembali di channel kami. Pada video kali ini, kita akan membahas topik yang mungkin sudah tidak asing lagi bagi kita semua, yaitu cara mengatasi batuk. Batuk memang bisa menjadi gangguan yang cukup mengganggu aktivitas sehari-hari kita, tetapi jangan khawatir. Kami memiliki beberapa tips dan trik efektif untuk membantu Anda mengatasi batuk dengan lebih baik. Jadi, simak terus video ini ya. Satu, minum air putih secukupnya. Saat Anda mengalami batuk, sangat penting untuk menjaga tubuh tetap terhidrasi dengan baik. Minum air putih secukupnya dapat membantu melonggarkan lendir dan mengurangi iritasi pada tenggorokan. 2. Konsumsi madu. Madu memiliki sifat antiinflamasi dan antibakteri alami yang dapat membantu meredakan tenggorokan yang teriritasi akibat batuk. Campurkan madu ke dalam segelas air hangat atau teh herbal untuk mendapatkan manfaatnya. 3. Gunakan vaporizer atau humidifier. Menggunakan vaporizer atau humidifier di dalam ruangan dapat meningkatkan kelembaban udara. Udara yang lembab dapat membantu meredakan iritasi pada tenggorokan dan membantu mengurangi batuk kering. 4. Bersihkan lingkungan. Pastikan lingkungan di sekitar Anda bersih dari alergen dan debu. Menghindari paparan alergen dapat membantu mengurangi gejala batuk yang disebabkan oleh alergi. 5. Perbanyak istirahat. Memberi tubuh istirahat yang cukup adalah bagian penting dari proses penyembuhan. Jika tubuh lelah, sistem kekebalan tubuh akan bekerja lebih lambat, membuat proses pemulihan menjadi lebih lama. 6. Hindari merokok dan asap rokok. Merokok dan asap rokok dapat memperburuk gejala batuk dan mengiritasi saluran pernapasan. Jika Anda merokok, pertimbangkan untuk berhenti, atau minimal hindari merokok selama Anda sedang batuk. 7. Minum teh herbal. Beberapa jenis teh herbal seperti teh jahe, teh chamomile, atau teh peppermint memiliki sifat meredakan dan membantu mengurangi batuk. 8. Gunakan obat batuk yang tepat. Jika batuk Anda berlanjut dan tidak kunjung membaik, Anda dapat mempertimbangkan menggunakan obat batuk yang sesuai. Tetapi pastikan untuk membaca petunjuk penggunaan dengan teliti dan berkonsultasi dengan profesional kesehatan jika diperlukan. Nah, itulah beberapa tips dan trik mengatasi batuk yang efektif yang dapat Anda coba. Ingatlah bahwa jika batuk Anda berlangsung dalam jangka waktu yang lama atau disertai dengan gejala yang lebih serius, sebaiknya Anda segera berkonsultasi dengan dokter. Semoga informasi ini bermanfaat dan membantu Anda mendapatkan kembali kesehatan yang optimal. Terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa di video berikutnya.